Aduh deh. Gue disuruh sekarang lagi ke rumah si Yanti. Gimana ini? Motor orang gablek. Ada motor aki-aki itu. Ah, Ngapain lu dumel dewek belo? Beh, Ngapain? Kita mau ke rumah si Yanti. Ngapain nih? Kita minjem motor. Motor orang dipakai ini. Orang dipakai apa? Yang motor unggal lari gak gue pakai. Yang motor pajangan orang dipakai. Iya, kita minjem bentaran ke rumah si Yanti. Mau ngapain ke sono malam-malam lo? Ngelancong. Iya, Allah. Kalau perabotan orang tua, orang pengen lo, gue gablak gue kepala lo lo. Terima kasih nih ya. Iya. Lo, bocah sekarang tuh paling dah. Bensin ada orang ini. Ilah, udah motornya juga, bensinnya juga ngerongrong buat orang tua lo. Ya, udah dikasih juga, banyak syukur lo. Bocah sekarang ya, udah minjem motor, kalau bensinnya minta. Ampun gua mah. Hah, ilah lo.